Ҫӗрпӳ районӗнче йӑлана кӗнӗ уй кунӗ пуҫланчӗ. Ҫӗр ӗҫченӗсене пӗр-пӗрин паха опычӗпе паллашма, ҫыхӑнусем йӗркелеме, ҫӗнӗ технологисене алла илме май паракан хӑйне евӗрлӗ лапам вӑл. Уй кунӗ уява Раҫҫей регионӗсенчен тата хамӑр республикӑран вун-вун пӗрлешӳ хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Курав пирки калас пулсан, чӑнах та паян 12 регионтан тӗрлӗ предприятисем килсе ҫитнӗ кунта 120 единица те пӗрне ҫак тракторсем. Техника кунта ҫынсем пӗр-пӗринпе тӗл пулаҫ, паллашаҫ, ҫӗнӗ техника кураҫ, малашне вӗсем илме пултараҫ. Курав паркӗнче пурӗ 100 ытла техника, вӑл шутра тракторсем, тырӑ вырмалли, курӑк ҫулмалли комбайнсем тата ыттисем те. Лартса илекен тухӑҫа пысӑклатас тесен элитлӑ вӑрлӑх ҫителӗксӗр, ӑна пуҫтарса тирпейлеме паха йышши техника кирлӗ. Паянхи кун каласа парас пулать, хирте 50% техника вунӑ ҫултан аслӑрах. Ҫак техникӑна ҫӗнетсе ӗлкӗрсе пыма кашни ҫул пирӗн 200 единица ҫӗнӗ трактор илсе пымалла, тӑхӑр вунултӑ ҫӗнӗ комбайн, вӑтӑр комбайн апат хатӗрлес, выльӑх апачӗ хатӗрлес, ӗҫпе ӗҫлемелли комбайнсем илсе пымалла. Ҫавӑнпа ҫак ӗҫе туса пымасӑр ӗҫ пахалӑхне лайӑхлатма нимле те ҫук. Вун-вун техника паха вӑрлӑх ӳсен-тӑрана сӑтӑрҫӑсенчен, чир-чӗртен хӳтӗлемелли хатӗрсемпе минерал удобренийӗсемпе паллашнисӗр пуҫне ял хуҫалӑхӗнчи ҫивӗч ыйтусене те сӳтсе яврӗҫ ҫак кун. Кун пирки сире тӗплӗнрех пирӗн ҫитес кӑларӑмра каласа парӑпӑр.